Komið sæl og blessuð. Þá erum við komin inn í kosningavikuna sjálfa. Komin mánudagur og kosið næsta laugardag. Þetta er alveg að bresta á og allt á fullu allt land hjá frambjóðendum. Til mín komin fyrsti viðmælandi dagsins, Magnús Guðbergsson. Þú ert oddviti frjálslynda lýðræðisflokksins í Suðurkjördæmi. Velkomin. Já, takk. Magnús, þú ert fæddur ef ég veit rétt á Vatnsleysuströnd og býrð í Reykjanesbæ. Fæddur í Reykjavík en uppalinn á Vatnsleysuströnd. Já, já. Þannig að þú skilgreinir sem Suðurnesjamann já, já, já. Í húð alveg, og hár. Nákvæmlega. Já, já. Já, já. En þú býrð núna hvað í Reykjanesbæ? Já, ég bý í Njarðvík. Þú býrð í Njarðvík. Lengst af er ég búinn að búa af inn á Vatnsleysuströnd og svo ferði ég mig þarna eitthvað aðeins til Reykjavíkur og Mosfellsbæ og svo núna inn í Njarðvík. Örstutt þig sjálfan, þú ert öryrki eftir tvö bílslys. Já, ég lenti í svolítið slæmum bíltum í mínu lífi að lenda í því og varð svolítið mikið frá minni mínu áhugamáli, bæði sem var náttúrulega að vera skipstjóri og sjómaður. Og þú ert skipstjóri og menntaður? Já, og vélstjóri og menntaður líka. Og varst þið sjóst þá lengi? Já, ég var megnið af, sem sagt, frá því að ég var 16 ára gamall, þá byrjaði ég sjálfur að gera út. Og þar á undan var ég mikið með föður mínum. Og ég byrjaði bara þegar ég man eftir mér í fjörunni og skilur að skriðum borð og fara með þá sjó. Þá sem sagt gerðið út frá Suðurnesjum? Já, við gerðum bara frá sem sagt út frá Hallakotsvör inn á Vatnsleysuströnd bara úr fjörunni. Já, já. Og þá fórum við bara sem sagt að vitjum grásleppu og fórum svo Þorskanet og svona fleira línustubba og eitthvað að leika okkur. Og þetta var bara þú veist fljótt bara svona mikið áhugamál hjá mér að vera bara sjómaður og vera bara í því. En úr sjómennskunni yfir í það svo að bjóða þig fram til Alþingis. Hvað var til þess að þú ákvæmst að taka slægi með frjálslynda lýðræðisflokknum? Sko, við áttum bara ágæta samleið því að þeir höfðu bara svona á sinni stefnuskrá þar sem að ég vildi sjá breytingar á fyrir, hvað ég segja, þjóðina. Því að þjóðin býr við það núna í dag að horfa eftir sinni auðlind fara í á hendur örfárra aðila sem að geta leikið sér svolítið með virðisaukakeðjuna og tekið út úr henni arð þar sem að hentar þeim. Á sama tíma eru þeir kannski að minnka hérna afkomu sjómanna vegna þess að það kemur ekki rétt skiptaverð vegna þess að fiskurinn fer ekki á markað, hann myndar ekki rétt verð. Hann er til dæmis 30% lærri heldur en í nágranna þjóðunum okkar í dag á markaði. Skiptaverði er ekkit kannski rétt verð heldur því að við vitum ekki raunverulega hvað er rétt verð þegar fiskurinn kemur ekki allur á fiskmarkað. Það er ánáttúrulega myndast verð. Já, þess vegna heitir þetta markaður. Já, og þess vegna vill ég innkalla allan kvótann og ég vil bara sem sagt að þjóðin sem sagt fái sína rentu af því að leigja hann til útgerðarmanna. Við þurfum ekki að stoppa eitt eða neitt eða skemma neitt fyrir neinum með því. Við þurfum bara að taka þessa stóru ákvörðun áður en það verður of seint. Við þurfum líka að taka byggðirnar sem sagt litlu þorpin út á landi og rétta þeim hjálparhönd því að það er búið að taka allt frá þeim. Þeir eru bara núna, veist, sitja við það borð að þeir sem höfðu sem sagt, hérna, aðgengið að auðlindinni fyrir þá í þeirra byggðalagi, þeir hafa bara farið, selt frá sér kvótann og skili byggðalögin eftir vítamínslaus. Þú ert svolítið að gagnrýna stórútgerðina? Ég er að gagnrýna hana, en ég er ekkert að gagnrýna hana sem slíka. Ég er að gagnrýna það stjórnkerfi sem við búum við, þar sem að stjórnmálamenn hafa sett sem leikreglur fyrir ramminn sjávarútveginni. Já, sem
sem leikreglu fyrir útgerðarmanninn í dag. Þannig þú ert á móti kvótakerfinu eins og þeir í dag? Ég er á móti kvótakerfinu í dag og stjórnvöld hefðu aldrei átt að hleypa þessu svona langt. Vegna þess að við eigum að búa við það til dæmis að vera með frjálsa strandveðar. Við eigum ekkit að vera að búa við það að vera með takmörkun og smábáta. Ég sé engan tilgang í því. Mm-hmm. Því að sko ef við erum með skert frelsi til athafna, þá erum við raunverulega að takmarka þau gæði sem við getum fengið af okkar landsmönnum sem eru svo margvísleg. Því að við erum bara með fullt af fólki sem að býr yfir þekkingu og býr yfir mögulega nýsköpun í þessum atvinnuvegi sem að færi ekki að njóta sín vegna þess að við erum með þetta lokað. Mm-hmm. Og það er ekki að virka. Þú byrjar á Suðurnesjum og þar hefur hafa áhrif COVID-faraldursins verið mjög afleggingarnar hafa verið alvarlegar. Já, mjög. Mjög margir sem að mistu vinnuna, sérstaklega tengist ferðarþjónustu. Eru fá egg í körfunni? Þurfum við að fjölga þeim til þess að þetta kom ekki fyrir aftur? Sko, ef að til dæmis við myndum segja sem svo að útgerðin yrði færð á hendur þjóðarinnar aftur, þá byggir kannski suðunir sem ekki búa við einslæm kjör og hún býr við í dag. Allur kvóti á suðunir sem er meira og minna farin, Sandgerði, Keflavík, Njarvík, Vogar, svo ég geti haldið áfram að telja, skilur, Garðurinn og Kó. En þú veist, ef við hefðum þarna eitthvað meira úr að spila, þá væru við ekki kannski eins illa sett ef þessar aðstæður kemur upp. En Grindavík er öflugur útgerðabær? Já, Grindavík er öflugur útgerðabær, en hvað er langt þangað til að hann fer líka? Þetta er allt orðin háaldraði menn sem eiga þetta. Ertu hræddur um að það breytist? Já, ég er hræddur um það, mjög hræddur um það. Við sáum bara nýjasta dæmi núna í Ólafsvík að steinin var seld. Það er sjálfsagt bara vegna þess að fólki er orðið þreytt og langar að fara hætta og gera eitthvað annað. Mm-hmm. Gerist það ekki bara alls staðar, veistu, á endanum? Við erum búin að horfa á þetta vera að gerast núna, bara samþjöppun. Og virðisaukakeðjan er alltaf að verða, hún er alltaf að verða styttri, raunlega, þú veist, hjá þessum aðlum. Það er bara fáeinir aðlar sem eiga þetta orðið allt saman. Og þá er ég ekki bara að tala um sjávarútvegi. Heldur er ég að tala um virðisaukakeðjunar út í heimi líka, sem fylgja þessum sjávarútvegi okkar. Og þannig að þeir geta þá raunverulega sagt ef að gengur rosa vel hérna til dæmis að fá gott verð fyrir fiskinn á bátunum, þá geta það samt sett verðið í hagnaðinn á sem sagt keðjuna erlendis. Fært hann út, skilur við, þannig að við erum meðlega bara hagnaður verði eftir erlendis en ekki hérna innanlands. Og svo er annað náttúrulega, við erum að tala um ísprósendu og endurvigtunarleyfi á þessi skip sem eru stærri og þar að leiðandi náttúrulega skekkir það líka raunverulega stöðu þess sem við erum að veiða. Við höfum ákveðna ráðgjöf frá Hafrannsóknastofnun Íslands sem við erum bara því miður að keyra fram úr svona 30% á ári. Mm-hmm. Og það er engin smá uppæð, bæði fyrir hafnargjöld og lífeyrissjóði og skiptaverð hjá sjómönnum og fleira. Mm-hmm. Sem er fábar ekkert. Heldur útgerðarmaðurinn bara hirðir þetta og fer með þetta úr landi. Mm-hmm. Við erum líka að tala um tegundatilfæðslur í gámum. Það er ekkit allir fiskur að fara sem er að fara sem kannski í karfi. Hann er ekkit endur allur karfi í þessum gámum. Hann getur verið þorskur fyrir innan karfan. Mm-hmm. Við vitum ekkert hvernig þetta er haft að því að það er ekkit eftirlit þannig að sé með þessu. Þegar þú ert komin með eitthvað á bryggjuna heima hjá þér og vigtar beintin í hús, þá er þetta ekki það sama. Við erum bara að tala um allt annað kerfi sem við getum ekki búið við sem íslensk þjóð sem eigum þetta saman. Við þurfum að hafa eftirlit og þar kemur fiskmarkaðurinn inn. Mm-hmm. Sjávarútvegurinn er ráðandi á Suðurnesjum, allan hluta á Suðurnesjum, sko stið, tökum bara Grindavík og Höfn í Hornafirði til dæmis og Vestmannu, ég tala ekki um það. En það er, ef við horfum á Suðurlands undirlendið, hver eru málin, aðal málin finnst þér þar? Þú er vantalega búin að fara um kjötamið.
það náttúrulega bara atvinnumálin. Þau eru náttúrulega bara spila stæst og við þurfum náttúrulega að efla flugvöllin, það bara klárt mál. Keflavík? Já, alveg klárlega, Keflavík flugvöll, bara efla hann. Við þurfum líka að spýta lífi í öll þessi smærri fyrirtæki sem voru skilin útundan í COVID. Það var bara að hjálpa þessum stóru fyrirtækjum sem að ja, þurftu þess kannski ekkert með því, þau borguðu þessi bara arð eftir smá tíma aftur. Ég meina, var það þörf á því? Var ekki bara nær að setja fjármagn í það að hjálpa smærri fyrirtækjum og einyrkjum og öðrum svona, þú veist, aðlum sem að skapa virkilega mikil og mörg störf, bara merkileg og náttúrulega og skipta máli, virkilega máli. Minni fyrirtækin eru ekkert síður góð fyrir þjóðina heldur en stóru fyrirtækin. Litlu fyrirtækin skapa oft miklu fleiri störf þegar uppi staði. Stóru fyrirtækin sækja í það að gera allt svona Ertu að tala ferðaþjónustuna í þessu sambandi dóttir? Já, já, öllu saman. Já. Ég meina stóru fyrirtækin til dæmis sækja í það að gera allt sjálfvirkt. Ég meina, og það náttúrulega er ekki að auka störfin, það er frekar að fækka það. En við erum að tala minni einyrkjana sem hafa kannski ekki efni og tök á því að gera sín fyrirtæki þannig. Það eru fyrirtækin sem skapa störfin. Þér finnst að þessum fyrirtækjum hafa verið gleymt? Já, þeim var gleymt. Þessum í COVID? Já, þeim var gleymt og ég hef heyrt það rosalega víða að menn eru mjög ósáttir við aðgerðir stjórnvalda í þeim aðstæðum. En þau fengu styrkir ekki? Þeir fengu einhvern stuðning. Ekki þessi smærri fyrirtæki, það var sett ákveðið hérna, grunn þak á hvert fyrirtæki sem það þyrfti að velta. Mm-hmm. Og lítil fyrirtæki eru ofta ekkit endur að velta miklu en þau skapa fleiri störf samt. Já, já, hlutvarslega. Já, það er ekkit þar saman sem er ekki þar á myndlíð sko. Þetta er nýtt framboð frjálslyndi lýðræðisflokkurinn. Þið mælist kannski ekki með mjög mikið fylgi í þeim könnunum sem hafa því að birst. Hvernig er þín tilfinning? Mín tilfinning er bara góð. Ég fæ bara allstað mjög góða viðtökur og mjög góða hérna, umsagnir það sem ég hef verið að flytja og segja. Þú ert bara nokkuð bjassinn? Já, ég er bjassinn. Mjög. Segir Magnús? Eins og maður segir, maður bara hérna, spyr að leikslokum. Maður spyr að leikslokum, það er þannig. Kæra þakki Magnús Guðbergsson fyrir að koma til okkar. Já, en ég alveg vilja ræða, eins og ég segi, smávis meira örorkuna og slíkt, af því ég þekki það. Við erum bara því miður fallin á tíma. Já, allt í góð. Takk fyrir það, Kjella. Og við sjáumst hér rétt og eftir.